Mas kuv yuav hais rau koj na, Thoob Nis na, ces kuv hais zaum no tuaj rau koj ces kuv hais rau koj, luag tej laus hais tias noj tsis tau yuav tuag, hais tsis tau yuav swb. Kuv nyob kuv, koj nqa plaub tuaj thab kuv, chim kuv siab, ces kuv thiaj yuav tau nthuav ncauj nthuav lus ua kua txob ntsim nti ua ob ncaug ntau ntuj. Kuv hnov txog hauv nej tsoom tub YouTube thiab kuv txog koj nruab siab nruab plawv, ces koj thiaj los mus lees hais tias kuv hais li ntawd thiab kuv hais li ntawd mas yog koj lawm xwb, yeej tsis muaj leej twg li. Ces kuv yuav los teb rau koj. Koj mloog kuv hais tas os, koj yuav foob kuv thiab tsis foob kuv los nyob ntawm koj nawb. Kuv tsis tau ntshai koj thiab os, qhia ncaj rau koj no na. Es koj mloog kom tag tag os, koj thiaj nkag siab yog cas kuv thiaj hais li no na. Mas kuv hais kuv daim video no tag mas kuv yuav tso tseg li ntawd lawm, kuv yuav tsis tuaj tuaj xub tuaj cav tuaj nrog nej sib cav dab tsi li lawm. Ces nej yuav ua dab tsi tuaj thiab nej yuav hais dab tsi tuaj, nej ho tsis tso tseg siab tsis nqig nej ua tuaj los kuj nyob ntawm nej lawm xwb thiab xwb na. Txaus kuv yuav teb, txaus kuv yuav cav, txaus kuv yuav hais los kuv mam hais, ho ntawm kuv ces kuv tsis ua dab tsi tuaj rau nej lawm. Kuv hais tag ces tag li ntawd lawm xwb. Nej ua tuaj ces kuv mam nyob tos no xwb, tsuas qhia li ntawd xwb. Mas kuv hais rau koj, koj txhob nyuaj siab, koj txhob txhawj, koj txhob poob siab. Kuv hais rau koj, kuv piav koj tus kheej kom tag tag tso, kuv mam hais rau koj na. Kuv mam los txhob txhais qhov tias kuv cov lus uas kuv los hawv li ntawd na, es kuv mam los txhob txhais rau koj ces kuv mam tib teb los mus txhob txhais kiag tag nrho rau sawv daws ua ib zaug txhob txhais. Mas kuv hais rau koj ua ntej kom tag zoo. Koj yuav kom kuv los thov txim koj thiab koj yuav kom kuv los lav koj. Kuv hais rau koj li no, peb txoj kev sib cav sib ceg saum YouTube saum huab cua ntuj no xwb. Koj hais mob kuv siab ces kuv hais ntsim koj siab xwb. Thaum kuv los hais, kuv twb tsis tau tuav koj nkauj tuav koj npe, noj koj nkauj tuav koj npe. Kuv twb tsis tau los hais tias tus Tony Sky na, tus lub npe hu ua Kum Tswb na, kuv twb tsis tau hais ntawd. Kuv tsuas yog los hais tias kuv Vam Neej no, kuv hais lus no, faj seeb tseg cia na, tus Sky Ntuj na, tus no nrog kuv tej laug kuj sib cav sib cav li no no na, ho nej cov YouTuber txhua tus na, ces kuv twb tsis tau tuav nej npe thiab os, ces kuv hais kuv daim video no tuaj ces kuv tsis tawm tsam nej na, ces kuv hais tuaj rau nej mloog xwb os. Yog nej tsis tso tseg ces thiab ncaj lub sij hawm, lub sij hawm ntawd mas kuv tab tom los nyob ib qho laij ces kuv los mus saum aj, kuv yuav los mus cuam kuv cov niag riam mus ua si na thiab muaj lub cub tawg no. Ces kuv xav txog nej sawv daws twb tau kheev muab, los yog sawv daws twb tau kheev muab na, ces kuv twb tsis tuav nej npe ne, ces nej sawv daws twb tau muab kuv cov duab kuv tej video, nej twb tau muab kuv coj los mus xyav hais lus phem txog ntawm kuv poj niam me nyuam kuv tsev neeg ua ntu zus los txog hnub no ne. Ib tug tsis hais los yeej muaj ib tug hais lawm thiab no na, kom nej nkag siab li no, ces sawv daws rhuav kuv ua ntu zus txog hnub no. Ces ncaj lub sij hawm thaum kuv yuav los mus saum aj kuv nyob kuv qhov live video ces kuv thiaj li xav txog nej sawv daws hais li ntawd mob kuv siab, ces kuv thiaj tau xav hais tias kuv yuav xaiv thiab kuv yuav hais lo lus twg thiaj mob nej siab tshaj plaws, hais kom phim nej. Vim nej tsis yog rhuav kuv xwb tiam sis nej tseem rhuav kuv poj niam me nyuam, rhuav kuv tsev neeg kuv niam kuv txiv tib si ne. Ces kuv thiaj tau xaiv hais tias ok, peb lus Hmoob qhov twg neeg ntseeg tshaj plaws thiab neeg ntshai tshaj plaws thiab neeg ntseeg tshaj plaws, qhov cuav los muab ntseeg ua qhov tseeb no, ces neeg ntseeg qhov twg tshaj ces kuv thiaj tias ok. Ncaj lub sij hawm kuv tab tom los mus no, los link kuv cov kuv cuam tshais cuam ua si tej ntawd thiab ces kuv thiaj los mus muab sab ntawm Mev Zem sab khawv koob coj los hais coj los hem. Ok, kuv piav qhia no rau koj rau nej sawv daws na. Kuv coj los hais los kuv twb tsis tau hais ncaj qha hais tias kuv yuav tuaj mus tua nej los yuav ua nyuj ciab vam vam ua dab tuaj mus tua nej no na. Twb tsis tau hais ncaj qha tuav nej npe tuaj mus tua nej los yog nej tsev neeg no na. Kuv hais Sky Ntuj no, nej ntaus hauv YouTube Sky Ntuj txhua tus los yeej muaj. Yog koj yuav foob kuv ncaj qha rau qhov kev kuv hais rau koj no los kev ntaus YouTube no yeej muaj li ntawd, koj ntaus hauv Facebook los yeej muaj Sky Ntuj ib yam. Tiam sis kuv hais cov lus no hais tias nej tsis tso tseg, es kuv ua neem xwb ne, kuv twb tsis tau hais tias kuv yuav ncaj qha tuaj tua nej na. Es kuv ua neem tseg ces yog nej tsis tso tseg ces kuv yuav siv kuv cov hwj huaj tej dab ya ub ya no tuaj mus, cov vij npog tuaj mus raug nej lawm. Yus tuag ces yus poj niam me nyuam yus tseem tuag tu noob nrho ntag lawm. Nej tsis tseg lawm. Koj tsis tseg ces kuv xam maj ua rau koj poj niam me nyuam tseem tuag tu noob nrho no. Kuv tsuas hais li no xwb, kuv tsuas hais tias siv cov npe ntses thiab khawv koob ya tuaj. Yog li tej ntab saud mas tus xib hwb ua kuv pom mas ntab poob puag lug mas tshuav nas ntab daj tshuv saud nej puas paub? Nej twb paub tias nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj ib tug neeg muab raj liag tso saud, tag kis tuaj txog xwb ntab poob puag lug saud los. Nej puas paub fa li npaum li cas? Txog txij kuv kam los mus hais lo lus ntawd, vim nej yeej khaws cem, nej tsis yog tias pom kuv ua tsis yog, nej tsis yog tias cem kuv los yog hais kuv xwb los yog tuaj nug kuv, yog. Tiam sis nej tseem muab kav cem kuv poj niam me nyuam, kuv tsev neeg luaj zus nrog thiab kuv tej keeb kwm caij cem puas tsav puas yam ho pom qas zus los li ne. Nej txhaum qhov twg thiab qhov twg tsis yog nej tsis qhia qhov ntawd ne. Nej twb txawj txawj hais tias nej yog cov neeg YouTube, nej yog cov tuaj qhuab ntuas sawv daws na ne, nej twb hais tsis yog ne. Kuv mam li pliag kuv mam qhia rau koj ntawd rau nej no na. Kuv hais lo lus ntawd ces yog peb yog muab hais saum txoj kev txoj cai na, kev plaub kev ntug na, kuv twb tsis tau noj leej twg nkauj tuav leej twg npe. Nej cia li los lees ne, nej cia li los lees lawm tias yog nej xwb nag lauj no ne. Ces yam li yog tus tub sab, yus tau mus ua tub sab tub nyiag, yus tau mus ua txhaum los lawm ces yus yeej ntshai tsuj tswg nyob yus lub siab tias tsam muaj ib hnub twg luag tej paub luag tej tsawv raug yus ces yus sab no ne, ces nej zoo li ntawd na. Ces vim li cas tau nej ho lees? Vim nej yeej tau ua li ntawd tiag los lawm ne. Xab phaub ntawm kuv tus kheej kiag xwb os. Lwm leej lwm tus nej yeej tau siv luag tej ua ntu zus los lawm, tiam sis hnub no raug kuv thiab koj peb ces kuv hais ntawm kuv na. Ces ntawm kuv ces tshawb thiab tej uas yav tas los ne, nej yog cov xub xub, yog cov xub xub tuaj tsim rau kuv, xub tuaj thab kuv, tuaj ua kev ntxhov siab rau kuv. Ces qhov kuv hais tias ua rau koj tuag ces koj poj niam me nyuam tsev neeg tuag tu noob nrho no, ces zoo nkaus ib yam li los mus hais pauj rau nej qhov tias nej tsis yog cem kuv xwb los nej cem kuv poj niam me nyuam nrog kuv tsev neeg txhua leej txhua tus ne. Nej cem lo lus ntawd txawm lawv tsis tuag los lawv twb tuag lub koob lub npe ne, rhuav rau lawv puas lub koob lub npe ib yam nkaus li qhov kuv hais rau nej tias koj yog tus neeg ua txhaum, koj no muaj, koj tus neeg ua txhaum yog koj tuag ces koj tus ntsuj plig mus thawj thiab tsis tau ces koj cov vij npog yuav rov qab los raug koj tsev neeg, poj niam me nyuam tsev neeg ces muaj mob muaj nkeeg ces yuav tsum tuag tu noob nrho. Nws zoo ib yam li ntawd, peb Hmoob khauv tshawm peb Hmoob kev ntseeg ces yog li ntawd xwb. Los hais lo lus ntawd, vim kuv yeej pom tau tias koj thiab peb no peb yog cov nav YouTuber, nej yeej muab kuv cem cem muab kuv rhuav rhuav thiab rhuav rhuav leej txhua tus los txog niaj hnub nim no yeej tsis muaj leej twg yuav foob tau nej ne. Ces kev peb sib cag sib ceg saum YouTube saud peb txawm yuav hais npaum no los koj yeej foob tsis tau kuv, yeej foob tsis tau koj na. Kuv twb tsis tau tuav koj npe na, kuv twb tsis tau hais meej meej tias kuv yuav nqa rawm nqa phom tuaj tua koj na, es koj foob tau kuv li cas? Thiab txawm kuv hais los kuv twb tsis muab nej tej duab coj los mus txiav los tas pab tas pheev tso rau hauv nrog kuv ua ke li nej ua rau kuv ne. Nej sim muab xav, kuv hais nej, tiam sis kuv tsis tuav nej npe os, kuv tsis tso nej duab os. Kuv thov txim, koj puas nkag siab, koj puas xav paub? Kuv twb thov txim ob peb zaug los rau koj ne, tsuas koj tsis txaus koj siab, koj yog ib tug neeg, koj tsis muaj kev kawm tsis muaj kev paub tab ces koj tsis txaus koj siab koj tsis lees xwb ne. Kuv twb thov txim tas ces li ntawd zoo tshaj. Koj paub tias qhov kuv los thov txim yog vim li cas? Vim yog tus xam khum social media sawv daws hais tias, txawm koj hais dag los hais tiag, yeej paub tias koj hais dag yeej hais tau los yeej ua tsis tau, peb yeej paub koj zoo. Es txawm koj hais lo lus ntawd los mas yog muab hais tiag tiag no ces yog peb lus Hmoob no ces sib tsa sib ceg npaum li cas los sib ceg tau, hais lo lus ntawd ces ib nyuag chaw zog lawm ces yeej tsis tshua zoo hais. Tiam sis hais txog qhov kev yuav tso dab nyuj ciab npawg fas tuaj tom tuaj tua nej tsev neeg tuag tus noob nrho qhov mas yog nej xab nej ntxiv nej hais nej nruab rau xwb os, kuv tsis tau hais lo lus ntawd os. Kuv hais tias kuv yuav siv vij sub vij npog thiab siv cov khawv koob los me ntses no xwb os. Tiam sis yog peb ho thwm hais tias hais li ntawd muab phia tias yeej yog tso dab los, yog thwm li peb Hmoob hais no ces hais li nej hais kuj yog na. No kuv hais rau koj. Ces social media sawv daws hais tias koj yog ib tug pheb ej muaj koob muaj npe lawm, koj tsis phim hais cov lus ntawd ces cov lus ntawd ib nyuag chaw tsis tshua zoo mloog lawm no na. Ces kuv hais rau koj, ces kuv thiaj pom tias yes, yog qhov no kuv lees txhaum hais tias qhov no yeej yog. Vim cas kuv thiaj li kam los lees txhaum lo lus ntawd? Vim kuv yog ib tug pheb ej thiab kuv yog ib tug txiv neej yawg, kuv muaj kev kawm rau kuv tus kheej. Qhov kam los lees txhaum vim yam koj puas paub, nej puas nkag siab? Vim kuv mloog lus thiab kuv yuav xam khum ntiaj teb xeem khoom social media sawv daws txiav txim, sawv daws mloog, sawv daws hais qhov twg txhaum yuav tau lees qhov ntawd. Kuv hais tias kuv yog thawj thawj tug pheb ej muaj koob muaj npe, luag tej raug nej cem nej hais luag thiab tsis tas ntawd nej cov YouTuber no nej yeej sib cav sib ceg ua ntu los txog hnub no, nej yeej sib foom sib npav, nej yeej sib hawv sib ntaus sib tua, nej yeej tsis muaj ib tug neeg yuav kam los mus lees los lav los mus teb los mus thov txim li ne ua ntu zus txog hnub no ne. Ces kuv thiaj hais tias ok, ces zaum no kuv hais cov lus mob mob koj mob nej li no na. Ces yog li no no ces peb yog muab hais ua kom los mus kho kom yog kev yog cai no ces hais li sawv daws hais tias hais lo lus koj no yeej yog chaw zog los ces hais no yeej txhaum lawm ces kuv thiaj tias yes, ces kuv thov txim rau tus xam khu thiab thov txim rau koj los tau. Ces qhov kuv los thov txim ib qho mas yog thov txim hais tias kuv hais tau los kuv ua tsis tau os. Kuv hais rau koj li no, kuv tsis yog tus neeg noob txawj tso dab nyuj ceeb fam li koj hais na, yog koj xav paub na, kuv mam tham qhia rau koj. Vim kuv mloog lus ne, xam khu twb hais rau kuv tias kom kuv thov txim koj, kuv twb thov txim tas lawm, tiam sis koj yuav kom kuv lav koj tau li cas? Kuv hais rau koj Thoob Nis, qhia qhov tseeb rau koj, koj yuav kom kuv lav koj txoj sia thiab lav koj poj niam me nyuam. Nej muaj mob muaj nkeeg muaj ploj muaj tuag tsuas yog tuag xwb, kom kuv lav koj tsev neeg mas kuv hais rau koj txoj cai, koj thiab peb muaj kev khib kev nkaus sib cav sib ceg saum YouTube no. Txawm kuv hais tias kuv yuav hais tau cov lus, nej hais tias kuv yuav tua koj tua nej tsev neeg, ho txawm koj tau hawv tias koj yuav tua kuv tua kuv tsev neeg los kuv ntseeg tau tias koj hais tau los koj yeej tua tsis tau, kuv hais tau los kuv yeej tua tsis tau, koj yeej paub na, kuv hais rau koj na, Thoob Nis Sky na.